So today we are going to be looking at home teaching and learning, and it's a guide for parents in years 4 to 6. Miss Julia is running a session for parents in years 1 to 3. We normally split Key Stage 1 and Key Stage 2, but for our online learning provision, years 1, 2 and 3, as you'll see on this next slide, they use a Seesaw program. In the early years, we have Tapestry, and in years 4 to 6, we have Google Classroom. Miss Link, sorry. Yes ค่ะจะมี3แพลตฟอร์มที่เราใช้ต่างๆกันนะคะถ้าเป็นของอนุบาลจะเป็น Tapestry นะคะ Year 1 ถึง 3 จะเป็น Seesaw แล้วก็ Year 4 ถึง 6 จะใช้ Google Classroom ค่ะ So for today, we will be looking at Google Classroom. If you do have a child in year 1 to 3, Miss Julia is currently running a session for Seesaw, so you may want to change to that. And I know at some point, Miss Sophie will be running a session for Tapestry for early years. ถ้าเด็กๆที่ใช้ใน year อื่นๆนะคะ Miss Julia จะเป็นคนทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ Seesaw นะคะแล้วก็ Miss Sophie จะทำเกี่ยวกับ Tapestry ค่ะ Particularly for year 4 parents, this is the first time that your children will have used Google Classroom. And your teachers or their teachers, they will spend a lot of time over the first few weeks making sure that they are able to access Google Classroom and to use Google Classroom. So they would have changed from Seesaw. So particularly for year 4 parents, we are aware of the difficulties that your children may have. ค่ะเดี๋ยวเฉพาะ Year 4 นะคะที่ในอาทิตย์แรกนี้เดี๋ยวคุณครูจะช่วยเด็กๆเข้าใช้งาน Google Classroom ได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนระบบจาก Seesaw มาเป็น Google Classroom เพราะฉะนั้นในอาทิตย์แรกนี้ใน Year 4 นี้เราจะเน้นช่วยเด็กเข้ามาใช้ Google Classroom ได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนนะคะ Okay, thank you, Ms. Ning. So the older children, the year 5 and 6 children, they already have been using Google Classroom, so I'm sure they can help you. Now, your child and the year 4 children know this as well. They have a Google login and a password that is unique to them. Their Gmail through school. Okay. ค่ะโดยที่ sorry โดยที่ทุกคนจะมีล็อกอินแล้วก็พาสเวิร์ดเพื่อใช้ Google Classroom นะคะโดยจะเป็นอีเมลของโรงเรียนของนักเรียนแต่ละคนนะคะชื่อบวกกับ PIN number @sis.edu ค่ะ And your teachers, like say, if they can't remember their login or their password, they can contact their teacher who will share it with them again. ค่ะแล้วถ้านักเรียนคนไหนทำล็อกอินกับพาสเวิร์ดหายหรือว่าจำไม่ได้นะคะให้ติดต่อได้ที่คุณครูประจำชั้นค่ะจะได้ให้อันใหม่ไปนะคะ To get started in your device or your computer, you click on the Google Chrome browser icon. ค่ะเริ่มต้นวิธีการใช้นะคะให้เข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ Okay, or you can type in google.com into your web address bar. ค่ะจากนั้นเข้าไปที่ google.com ค่ะ And the children should sign in at this point. So on the top right-hand side, there is a sign in, and they click on that. It means if someone else is already into the account, if they sign in, their account will be switched to the correct one. ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นให้ sign in นะคะซึ่งถ้าเป็นเครื่องที่ใช้กันหลายคนก็ให้ switch account เพื่อเปลี่ยนเป็นคนอื่นเช่นเปลี่ยนจากผู้ปกครองมาเป็นเด็กใช้นะคะ The child will type in their Google email address and then click on the next button. ค่ะหลังจากนั้นตรงนี้ให้ใส่ที่อยู่อีเมลนะคะแล้วก็คลิก next. And then they will enter their password and again click next. ค่ะหลังจากนั้นก็ใส่ password คลิก next. And at this point, you will see your child is logged into their Google account. ค่ะตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าไอคอนตรงนี้จะมีเป็น initial ชื่อแรกของนักเรียนจะขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าเข้ามาใน Google account แล้ว The important button is next to the Google account, which is 9 little dots. Okay, and in this they can access
all of the Google features. And as you can see highlighted here, they have Google Docs, slides, and sheets. But for this training purpose, we're going to be looking at Google Classroom. ค่ะถ้ากดตรง9จุดหรือที่เราเรียก waffle ตรงนี้นะคะใกล้ๆกับ initial เนี่ยเราจะขึ้นมี choice ขึ้นมาให้เลือกว่าเราจะเข้าไปที่แอปตัวไหนของ Google ก็จะมี Classroom ขึ้นอยู่ให้เลือกค่ะ And when they log on to Google Classroom, all of the different classrooms will appear. So they have their main teaching classroom. If they have a PE classroom, Thai music, Thai B, or Mandarin classroom, they can click into the classroom for the lesson they will be doing. ค่ะแล้วตอนนี้เปลี่ยนเทอมใหม่แล้วนะคะเด็กๆจะได้เป็น Classroom Code เพื่อเข้ามาในห้องใหม่แล้วก็มีสำหรับล็อกอินเข้าไปในวิชาอื่นๆด้วยนะคะทั้งภาษาไทยมิวสิกนะคะ The teachers will be sharing shortly the codes for the children to join this year's classes. We expect that to be in the parent email, which will be sent out on Friday. ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะส่ง Classroom Code ให้นักเรียนทุกคนนะคะ So another way to join a classroom code is through an email invite. In this instant, in your child's Gmail, they would have received an invite from the teacher, and then they click to join. It directs them to the Google Classroom. They said they will join, and they click on join to become a member of the class. ค่ะอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ Join Classroom นะคะก็คือให้เช็คในอีเมล Gmail ของเด็กๆนะคะในอีเมลโรงเรียนของเด็กๆคุณครูจะส่งinvite ไปให้กด Join นะคะแล้วก็มันจะลิงก์เข้ามาให้ใน Classroom อัตโนมัติเลยค่ะ And then they will go on to the page for to see what lessons they have. Okay, the best way if they go into classwork, they can see what assignments they have. Under the stream, they may have some messages from the teacher. ค่ะพอเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามีให้เลือกเป็น Stream Classwork นะคะกดเข้าไปที่ Classwork เราก็จะเห็นว่ามีงาน assignment อะไรให้เด็กๆทำบ้าง Okay, if you can make sure you're muted, please, that would be appreciated. We will have time for questions at the end. So we'll go through the presentation and then please ask any questions and I'll be more than happy to answer them. ขอความกรุณาปิดเสียงก่อนนะคะ Okay, so using Google Classroom, the work, as you can see, this is the children are in years 5 and 6 are more used to this, but as you can see, there's a lot going on this slide. Work is added or created. So after a child has done an assignment, they add the work using the section add or create. The teacher will then give them a comment based on their learning. ค่ะเมื่อเข้ามาเปิดดูในงานแล้วนะคะสามารถคลิกเข้าไปedit งานที่คุณครูส่งให้นะคะแล้วก็สามารถเพิ่มเข้าไป add เข้าไปได้ add create ได้แล้วก็คอมเมนต์ที่งานได้คุณครูจะเข้ามาอ่านแล้วเวลาตรวจแล้วคุณครูก็จะคอมเมนต์กลับไปด้วยนะคะ And if you have any questions about the learning whilst you're doing it, in the bottom left-hand corner, you can see there's an add a class comment, which not only the teacher can see, but also everyone in the class. So you can actually, the children can help each other with their learning using the class comment. ตรงมุมซ้ายล่างนะคะถ้าเข้ามาพิมพ์ถามสามารถพิมพ์ถามซึ่งคุณครูจะเข้ามาตอบหรือว่าเพื่อนๆก็เข้ามาตอบได้นะคะคือทั้งห้องจะเห็นคอมเมนต์นี้หมดและสามารถช่วยกันได้ But the teachers will also be setting up hangout chats for the classes, which are to be used for the children to help with their learning as well. ค่ะนอกจากนี้นะคะนอกเหนือจากเวลาซูมแล้วคุณครูจะมี hangout สำหรับในคลาสให้ซึ่งเด็กๆสามารถเข้ามาพิมพ์ถามคำถามได้นะคะคุณครูจะตอบให้ So when you click on add and create, you could create a new document to do your work on. As we can see here, you can create docs, slides, sheets, anything from the Google Suite. ตรงนี้สามารถเพิ่ม
จะแอดอะไรเข้าไปก็ได้นะคะจะเป็นแพลตฟอร์มเป็นดอกเป็นสไลด์เป็นชีทหรือ drawing ตรงนี้แอดได้หมดนะคะ You can also add files as well from your computer. ค่ะสามารถแอดอันสุดท้ายก็เป็นไฟล์ก็ได้สำหรับเวลาที่นักเรียนอยากส่งอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ So using Google Classroom, when they've completed the work, they click on the Turn In button, and that sends the work back to the teacher. ค่ะแล้วเมื่อนักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Turn In นะคะข้างๆแชร์นะคะก็อันนี้จะเป็นการส่งงานกลับมาให้คุณครูค่ะ Completed work is stored in your child's Google Drive folder, and it can be found in the top right-hand corner. You can see Class Drive folder. When an assignment has been completed, the icon turns grey, and your child can see their completed work here where it says view your work. เมื่อส่งงานกลับเข้ามาแล้วนะคะงานจะถูกเก็บไว้ใน Google Drive นะคะโฟลเดอร์ทางขวามือบนนะคะแล้วก็ไอคอนของงานนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีเทาแทนแปลว่าส่งงานแล้วสามารถเข้ามาอ่านคอมเมนต์ของคุณครูได้ว่างานที่เราทำไปเป็นยังไงบ้าง So as I said earlier, particularly for year 4 and new pupils that join throughout the year, and for those of you that might have spent the summer doing something else and may have forgotten some of the things you have done, the teachers from year 4 to 6 will spend some time making sure that you can use Google Classroom for home learning. ค่ะอันนี้สำหรับนักเรียนโดยเฉพาะyear 4นะคะหรือว่านักเรียนที่มาจอยใหม่คุณครูก็จะคอยเช็คให้นะคะว่าสามารถใช้แอปต่างๆได้อย่างดีหรือเปล่าเข้าใจไหมว่าใช้ยังไงบ้าง And teachers, as we are very patient in terms of your children's learning, and also for you as parents. So if your child is struggling in any way, then please make an appointment with the teacher and they will be happy to help you and your child in their learning. ค่ะแล้วคุณครูประจำชั้นเข้าใจนะคะว่าการเรียนทางออนไลน์เนี่ยมันมีความยากอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามีนักเรียนไม่เข้าใจบทเรียนตรงไหนหรือว่าทำไม่ได้ผู้ปกครองสามารถติดต่อครูประจำชั้นเข้ามาขอคุยได้เสมอนะคะ So for your children as well, please encourage them to ask as many questions if they are finding things difficult, and that way the teachers will know and they will help them. And for you as parents, the teachers will be sharing a parent meeting form every week, and you can put your name in for slots, and the teachers will arrange a meeting to make sure that everyone is aware of what we should be doing online. ค่ะแล้วก็เราก็หวังว่านักเรียนจะเมื่อไม่เข้าใจจะพยายามถามคำถามให้ได้มากที่สุดนะคะคือถ้าไม่เข้าใจหรืออยากให้อธิบายเพิ่มตรงไหนไม่อย่าอายนะคะขอให้ยกมือแล้วถามคุณครูได้เสมอแล้วก็เราจะแจกแบบฟอร์มนะคะให้ผู้ปกครองนัดเข้ามาคุยกับคุณครูได้ทุกอาทิตย์นะคะ So again, if you do have any difficulty yourself or your children using Google Classroom, you can search for tutorials for videos to help you. Okay, and there are many different videos available online whereby you can also get some help. แล้วใน Google นะคะสามารถเสิร์ชหา tutorial วิธีการใช้งาน Google Classroom ได้มีวิดีโอสอนอยู่หลายตัวอยู่นะคะถ้าไม่เข้าใจสามารถไปดูในนั้นเพิ่มได้ค่ะ Home learning timetables are going to be very similar to last year. They will be shared with you again on Friday in a parent email. They are just being finalized today. Mr. Rob is in meetings with all of the teachers and specialist teachers. So you will get those on Friday in the parent email. And some of the sessions that say independent work will be used for one-to-one sessions, maybe some reading,
learning support, small group sessions. So at the start of the year, you may see a number of independent work sessions. As time goes on, those will be filled up with learning support sessions for your children. ค่ะตารางสอนจะไม่ต่างจากเดิมมากนะคะตอนนี้เรากำลังรอ finalize เพื่อใส่วิชาเสริมเช่นภาษาไทยหรือว่าดนตรีนะคะซึ่งจะพยายามส่งให้ผู้ปกครองภายในวันศุกร์เย็นนี้นะคะแล้วก็จะเห็นว่ามี independent work อยู่บ้างนะคะตรงนี้เราเอาไว้ใช้สำหรับให้คุณครูตามงานกับเด็กอาจจะเป็นกลุ่มเล็กหรือว่ารายตัวนะคะตรงนี้เราอยากมีไว้ช่วยเด็กๆที่อาจจะไม่เข้าใจงานแล้วคุณครูเรียกมาช่วยเหลือRegistration will be taken at 8 a.m. and at 12:40 p.m. online. The morning registration will be done by the class teacher. Some classes will have a specialist teacher for the afternoon session, and the specialist teacher will take the registration then. การเช็คชื่อจะมีตอน 8 โมงเช้าทุกวันนะคะแล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งหลังเที่ยงตอนเที่ยง 40 นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นวิชาของ specialist คือคุณครูที่สอนภาษาไทยแมนดารินหรือว่าดนตรีนะคะ And in years 4 to 6, all lessons will be delivered using Zoom. As happened at the start of this meeting, for safeguarding purposes, meeting rooms are password protected, and the teacher has an enabled waiting room. To join the Zoom session, the child enters the personal meeting ID of the teacher and their passcode, and these can be found on your child's timetable. ค่ะบทเรียนส่วนใหญ่เราจะสอนผ่าน Zoom นะคะโดยที่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราจะใช้ password เวลาเข้ามาแล้วก็คุณครูจะมีการใช้ waiting room เพื่อเช็คก่อนว่าคนที่เข้ามาใช่นักเรียนของเราหรือเปล่าเราจะไม่ปล่อยให้คนนอกเข้ามานะคะแล้วก็เราก็เลยต้องใช้เป็น personal meeting ID กับ passcode ซึ่งคุณครูจะส่งให้นักเรียนแล้วก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ This is really important, okay? Your children must identify themselves with their correct names, their nicknames. We can't let people in that we don't know who they are. So again, we see the nickname, we know it's that child, we can let them in, okay? And they need to have their cameras on. Now, at all times in the lesson, especially when the teacher is doing the input, the cameras should be on. When they are going on to the section where they might be doing their work, the teacher will probably give them the option to turn the screen off so they can concentrate on their learning, which will minimize screen time, but they need to listen to the teacher for that instruction. But when they first come on, they should come on using their nickname and their camera should be on. ค่ะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยที่เราจะต้องเช็คก่อนว่าคนที่เข้ามาในห้องนั้นเป็นนักเรียนของเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องพิมพ์ชื่อตัวเองเป็นชื่อเล่นที่คุณครูทราบนะคะว่าคือใครแล้วก็เปิดหน้าจอเสมอค่ะเวลาเข้ามาครั้งแรกหลังจากนั้นคุณครูจะอธิบายเป็นเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะอาจจะมีบ้างที่ครูอนุญาตให้ปิดหน้าจอได้แล้วเพื่อจะได้มีสมาธิกับงานที่ทำแต่ว่าเราจะเปิดห้องเรียนนั้นไว้ตลอดเวลาจนหมดชั่วโมงนะคะ So we try to use breakout rooms, which are smaller group work. So the teacher normally arranges the teaching assistant and the teacher to take different groups in the lesson. And unless the teacher has said, pupils are expected to stay online in the room, for the entire lesson. ค่ะแล้วก็จะมีการใช้ breakout room เพื่อแบ่งกลุ่มออกไปทำกิจกรรมที่ต่างออกไปหรือว่าให้คุณครูช่วยสอนเป็นพิเศษในกลุ่มนั้นที่ไม่เข้าใจนะคะแต่ว่าเราคาดหวังให้เด็กๆทุกคนอยู่ในห้องเรียนนั้นจนหมดคาบนะคะจะไม่มีใคร leave ออกไปก่อนถ้าคุณครูไม่อนุญาตนะคะ There are a number of breaks built into the day,
And just like at school, if the children need to take a comfort break, they're more than welcome to do that. And I know from experience, the internet connection sometimes can drop in and out, so the children go out of the lesson. So your teachers are aware of this, okay? So they will be very understanding of any issues that your children have. ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถขอคุณครูไปห้องน้ำหรือว่าไปหยิบของไปอะไรทำได้นะคะแล้วก็เราเข้าใจนะคะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตแต่ก็คือถ้าหลุดไปแล้วอยากให้พยายามจอยกลับมานะคะหรือว่าส่งข้อความบอกคุณครูได้ค่ะ So we do try to, well, we do stick to the timetable, but we're aware there are times where the children cannot make the lesson for a particular reason. And if that's the case, please just contact the teacher, whether it be your class teacher or your specialist teacher, to let them know, and they'll make arrangements for you to be able to find out what the learning is for the day. ค่ะแล้วก็ถ้ามีสาเหตุมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เด็กๆไม่สามารถมาจอยคลาสนั้นได้เนี่ยอยากให้ทั้งผู้ปกครองส่งอีเมลหรือว่าติดต่อหาคุณครูแจ้งให้ทราบด้วยนะคะเราจะได้อาจจะให้ติดตามว่าคาบนั้นเรียนอะไรไปบ้างอาจจะได้ส่งให้ต่างหากนะคะแล้วก็จะได้ทราบด้วยว่าทำไมเด็กๆหายไป Okay, currently, as you can see, I think Miss Ning is in school. Is that in the background? There's a number of teaching assistants in school putting together a pack of resources to go home. This pack, we aim to be ready for Friday lunchtime, but we will send out a notice when it is ready to be picked up. You will be given information from the school that this is ready. The teachers will be sending out a note to confirm this afternoon as well. About 4:30, I believe, there's a scheduled email from teachers to let you know that on Friday, normally from after lunch, learning resource packs will be available to be picked up from the school. ค่ะเดี๋ยวแพ็คพวกหนังสือนะคะอุปกรณ์สำหรับการเรียนเราจะมีส่งให้เด็กๆนะคะตอนนี้กำลังเตรียมกันอยู่แล้วก็คาดว่าจะส่งให้ได้ภายในตอนบ่ายวันศุกร์นะคะเราจะอีเมลแจ้งผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้ามารับของนะคะโดยที่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราจะแจ้งผู้ปกครองไปล่วงหน้าค่ะ And throughout the year, well, let's hope it's not very long, but if there is any need for other resources to be collected, the teachers will give you as much notice as possible to come into school to collect any resources required for learning. ค่ะโดยเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์หรือว่าศิลปะถ้าเราจะส่งของเพิ่มให้เด็กๆเราจะพยายามแจ้งล่วงหน้าให้ทราบให้เวลานานพอสมควรนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองสามารถเข้ามารับของที่โรงเรียนได้ทันเวลาค่ะ So lesson expectations. If at all possible, your child should try to find a quiet place free from distractions to do their work in and attend the Zoom lessons. Again, sorry. No, that's fine. เพื่อช่วยให้เด็กๆมีสมาธิเรียนได้อย่างดีที่สุดนะคะอยากให้เขาได้นั่งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เงียบแล้วก็ไม่มีสิ่งรบกวนระหว่างที่เรียนนะคะ Whilst we don't expect pupils to wear school uniform, they should be appropriately dressed during lessons. Okay, and we do request, if at all possible, children should not be eating during lessons. As in class, please make sure water is available for them to drink, but there should be no other food or beverages during the lessons. ค่ะระหว่างเรียนนะคะเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะแต่ว่าอยากให้ใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมนะคะบางครั้งมีการใส่ชุดนอนมาเหมือนเพิ่งตื่นแล้วก็มานั่งเรียนนะคะแล้วก็ให้เด็กๆมีน้ำดื่มได้นะคะระหว่างเรียนแต่ว่าเราไม่คิดว่าเด็กๆควรจะมานั่งทานขนมระหว่างเรียนนะคะ I will just mention the PE department have requested
that pupils, if at all possible, wear school PE kit for the PE sessions. If that isn't possible for whatever reason, wear suitable PE kit for the lessons. ค่ะแล้วก็ถ้าวันไหนเด็กๆมีเรียนวิชา PE นะคะเขาสามารถใส่ชุด PE ไว้ก่อนได้เลยตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนหลังจากเรียน PE แล้วหรือว่าช่วงใกล้ๆก่อนจะเรียน PE ถ้ามีตอนบ่ายก็คือให้เปลี่ยนไว้ได้ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ And one last thing is the background. So children do like to have different backgrounds, different virtual backgrounds on behind them. The teachers will be speaking to the pupils about this. They can be useful because they cut out the distractions of whatever else might be going on in the background, but they need to be appropriate. So generally plain backgrounds of some type are more appropriate. Some of the cartoons or the anime backgrounds that do appear from time to time, the teachers might ask the children to remove. แล้วก็แบ็กกราวด์ที่เขาใช้เวลาเรียนซูมนะคะคือเราอนุญาตให้ใช้ได้นะคะแต่ว่าอยากให้เด็กๆเลือกภาพที่เหมาะสมนะคะเวลามาใช้เป็นแบ็กกราวด์ข้างหลังซึ่งอันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะคุยกับเด็กๆด้วยค่ะ Now, during home learning, again, as I said before, you have the opportunity to meet with your teachers. We will send out a weekly appointment sheet. If you can't meet in these times, please let us know and we will try to arrange a suitable time to contact you. We want to keep the communication going as much as possible. We are here to listen to your concerns and to help you and your children during this time. So please don't be afraid to ask your teacher for a meeting. ค่ะอันนี้เป็นตารางสำหรับให้ผู้ปกครองกรอกเพื่อนัดคุยกับคุณครูนะคะแล้วก็เราอยากให้ได้มีการสื่อสารกันระหว่างครูกับผู้ปกครองให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อว่าจะได้ช่วยเด็กๆเรียนได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่าเป็นออนไลน์ด้วยนะคะ And it is really important during this time that yes, we are at school to take forward our academic learning. We are also at school in terms of our dispositions and the way we act. But your child's well-being is at the center of everything we do. The children do come first. So please encourage good study habits with them. Remain positive. Be supportive. Okay, there's a few ideas here. Stick to a routine. Okay, outside of the teaching and learning, try to make some time for the children to be creative, maybe to get outside if at all possible, and to talk to you about how they are feeling. We want to know and make sure the children are in a positive place during this difficult time of online learning. ค่ะอันนี้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับช่วงเรียนออนไลน์นี้เพราะว่าเราก็เป็นห่วงสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายของเด็กๆเป็นหลักนะคะก็คือให้เขาพยายามคุยเขามีปัญหาอะไรไหมเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากผู้ใหญ่บ้างแล้วก็พยายามลดการใช้หน้าจอเล่นเกมให้น้อยลงออกไปทำกิจกรรมข้างนอกมากขึ้นแล้วก็พยายามมีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่บ้านผู้ใหญ่ทำอะไรแล้วเราเอาอะไรมาใช้ทำมาเล่นมาสร้างสรรค์กับของเราได้บ้างพยายามฝึกเขาให้สามารถทำกิจวัตรประจำวันเป็นเวลาได้ให้เขาแบบมีเวลารู้เวลาเข้าเรียนเวลาแวะหยุดทานมีพักเที่ยงมีอะไรนี้ให้เขาสามารถทำกิจวัตรได้เป็นเวลานะคะอันนี้จะช่วยเขาได้มาก And lastly, as parents, please don't forget yourself. Okay, please do reach out to us if there's anything you're needing. We know that you obviously need to make sure that you are happy with the teaching and learning that your children are receiving. Okay, and you need to make sure that during this time that you are taking care of yourself as well. So if any way that we can support that, please let us know and
like I say, the more we communicate, the more we keep in contact with each other, the better the learning experience will be for your child. ค่ะอันนี้สำหรับผู้ปกครองเองนะคะ เราก็อยากให้มีอะไรที่อยากปรึกษากับคุณครูก็อยากให้คุยกับคุณครูได้โดยไม่ต้องเกรงใจหรือว่าเขินนะคะเราก็อยากจะพยายามซัพพอร์ตกันและกันให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าสถานการณ์ช่วงนี้ทุกคนแต่ก็เครียดแล้วก็อยากให้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ So that is the presentation. We will arrange for the school to send it out in due course so that you all have access to it. There are a number of you on the call, so I am going to ask if anyone has any questions they would like answered now. Please let me know. Again, it might be difficult if you can. There's a button, a reaction, whereby you can put your hand up and I can see who might be asking a question. So the presentation is finished. Mr. Schonfeld, Ray, you have a question. Can you take yourself off mute? Yeah, thank you. Can you hear me? Yes, I can. You can you? First of all, thank you. And I'm delighted to have this opportunity to get to know you, even if virtually. I am Yaya's grandfather, to position myself. Can you tell me if I missed a moment when you said when the schedules for this term, Yaya is going into year 5, when the schedules would be available? The schedule, the timetable will be emailed at 4:30 on Friday. 4:30 on Friday. Thank you. Thank you. Learning packs will be available to be picked up from lunchtime on Friday. The welcome email from the teachers will come out 4:30 on Friday. Okay. Thank you. Thank you. Ray. Are there any more questions? So at 4:30 today, you will receive an email from your class teacher, a brief welcome, which will tell you that the learning packs are available to be picked up. If you're not in Bangkok and you are going to find it difficult to come into school to collect the learning pack, please let your teacher know and they can try to make arrangements for that to be forwarded to you. Okay, so if you're outside of Bangkok, please let your teachers know, but they'll send a quick email this afternoon to let you know about that, and you'll get a more detailed email Friday at 4:30. Okay. Are there any further questions before we end this session today? I'm just scrolling through to see if I can see any hands. Mr. Prakit Tam, you have a question? I'm just going for the name on the screen. I apologize. Good afternoon, David. I'm Bangpor Dad. Is it what you talk is all with the student in year 5 too? Or you talk today is cover all the practice for the Google Classroom for all year 5 too? Miss Ning, want to? Yes ใช่ค่ะอันนี้สำหรับ year 4 ถึง year 6 เลยค่ะ Yeah. So when will we get the teacher classroom and the contact? So if that will be an email will be sent out to all parents Friday 4:30. Okay, thank you. Okay, and you can take forward anything. Nice to see you again. I hope you had a good summer. Okay, we have Kun. I can see your hand. Yeah, hi, thank you, Mr. David. I'm not too sure whether I missed the part that you has already mentioned about the recording of the lessons or not. In case that we missed the class, is that available in the Google Drive as well? So in year 3, the classes will be recorded. The English, Maths and IPC classes will be recorded and they will be uploaded to Seesaw. If
you year 4 to 6 parents, if a child cannot make the lesson for any reason, then if you let the teacher know, they will try to make arrangements to record the lesson. Okay, it's not standard practice in years 4 to 6, but the teacher can arrange to record the lesson and to upload that to Classroom where necessary. So that's for you to please contact the teacher to let you know if for any reason that your child cannot make a particular lesson. I see. Can you repeat that in message, please, Miss Ning? Yeah. Could you translate that response, please, Miss Ning? Sorry. Sorry. Please contact the teacher to record the lesson if the child can't make it. อันนี้นะคะถ้านักเรียนจะต้องขาดเรียนคาบนั้นๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าผู้ปกครองสามารถต่อคุณครูประจำชั้นก่อนได้เนี่ยเราก็จะพยายามเรคคอร์ดการเรียนของคลาสนั้นไว้นะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้แจ้งไว้ก่อนเนี่ยปกติแล้วถ้าเราสอนในซูมเราจะไม่มีการอัดไว้อะค่ะ Okay, so that's so kind advice. Anyway, that would be very grateful if the class is being recorded and uploaded in the Google Drive, because sometimes the methodology of how the instructor teach the student is quite different from what I experienced before. So I'm afraid that the way that I teach my kids after the teacher taught him is made different and they get confused. So that is very useful for me as well if I can see how the instructor or teacher teach. So then we go to the same way. Just for your consideration, yeah. No, thank you very much for that feedback. As Key Stage 2 manager, I'm part of the senior leadership team at school, and I will certainly take forward that with Mr. Rob and the team for their consideration to do it across all lessons. Yeah, thanks so much. Yeah, so it is standard practice from years 1 to 3, but 4 to 6 at present, Yep. you need to contact the class teacher, but I will certainly take that forward on your behalf. And if you send me an email or send Mr. Rob an email in that regard, my email is david.m@sis.edu, and then we can get back to you with a response on that. Thanks so much. Because from experience last year with Miss Tian, we have the recording available, so I would not be with my kids along the class anyway. So when he has the questions or any doubt, I go back to the record and then try to teach him in the same way that Miss Tian did before, so he not gets confused. Yeah. Thanks so much, Mr. Davis, for your. That point of view is much appreciated. Thank you very much. Floyd, you have a question? Do you send a file to me? Do we send anything to you? No. Like, do you send, like, how do you use the file? How do we use Google Classroom? Yes. Your teachers will be doing some training with you, okay, on Monday and Tuesday when you start at school, okay? So they know that you're going to find it difficult. So they'll set on the Zoom meeting, they will do some training with you to help you, okay? The first couple of weeks, we always need to make sure you can use things like Google Classroom and you can understand what we are doing, okay? And the teachers will be helping you next week. So don't worry about that. They'll give you some more help. Thank you for your question, Floyd. Okay, we have another hand up. Caracade, I do apologize for my pronunciation. ถ้าไฟล์ที่มิสเตอร์เดวิดพรีเซนต์ในวันนี้เราจะกลับไปย้อนดูได้ที่ช่องทางไหนคะ Mr. David, will you email the presentation today to the parents? I will be forwarding it to our team, but due to the time, it might not come to you till tomorrow, but you will definitely have it shortly. ค่ะเดี๋ยวยังไงอันนี้จะส่งให้ผู้ปกครองด้วยนะคะ So I can see another hand up, Chanvit. Yes, David, can you help making sure that this year you don't put the PE class right after the lunchtime?
Okay, I again will pass that request on. So it is very difficult to fit everything into the timetables. Certain classes have it at different times, but in particular after lunch, you're saying PE is quite difficult, so Charles just eaten, etc. Is that the? Yeah, because after lunch they all got full, right, and they cannot jump around with the food in their stomach, right? Yeah. Okay, I will. Okay, I can't promise anything. I will certainly raise that point with Mr. Rob following the meeting, and he'll take it forward with the PE department for the timetable. Again, when you do see the timetable, if you do have those concerns, please take them forward with the teachers. Any concerns about the timetables or timings, like you said, and we do try to accommodate anything, but with whole school departments, it is very difficult because the PE department do teach from early years all the way through to year 13. And so inevitably there will be some classes that do have PE after break or after lunch. So we try to minimize that if at all possible. We will do our best, but I can't guarantee anything. Okay, thanks. Right, I can't see any more hands up. I'd like to thank you all for coming. It's been lovely to see so many faces join us. We all obviously hope the situation improves and we can get back into school as soon as possible. Unfortunately, as you're all aware, the numbers of COVID are quite high. We do have to take direction from the Ministry of Education, and Mr. John is always in contact with them and will let you know if anything does change. So we start on Monday, 8 a.m. with the first registration. You'll receive some more details, like you say, about the class timetables on Friday. And thank you very much for coming today. It's been an absolute pleasure, and I look forward to working with you all throughout the year. Thank you.